Biasanya kalau kita mau ganti warna velg motor atau sepeda jadi warna hitam, kita menggunakan pilox atau cat semprot. Tapi proses itu cukup merepotkan karena harus melepas ban, velg, atau setidaknya menutupinya dengan koran atau bahan lainnya. Nah, sebenarnya ada cara gampang untuk merubah warna velg jadi hitam. Bagaimana caranya? Yaitu menggunakan spidol permanen. Contoh untuk merubah warna velg motor atau sepeda jadi warna hitam bisa dilihat pada video ini. Pertama-tama yang harus dilakukan adalah memasang isolasi untuk bagian-bagian yang tidak mau terkena spidol biar rapi. Setelah itu tinggal di spidol saja velgnya, sederhana bukan? Tentu saja kamu harus membersihkan dulu velgnya ya sobat. Yang saya suka dengan metode ini adalah kita tidak perlu bongkar pasang velg dan bisa dilakukan dengan sangat cepat. Paling beberapa menit saja sudah selesai. Pastikan menggunakan spidol permanen dan juga pilih yang ukuran spidolnya besar dan ujungnya kotak biar cepat selesai. Untuk merek spidolnya bebas terserah, yang penting permanen. Butuh berapa spidol? Kalau saya sih membutuhkan 1,5 spidol ukuran besar. Seperti di atas untuk satu buah velg fiksi yang high wall. Kalau ukuran velgnya lebih kecil atau tidak terlalu lebar, mungkin hanya butuh 1 spidol saja untuk satu velg. Satu spidol saya beli harganya sekitar 23 ribuan. Bagaimana hasilnya? Menurut saya sih bagus, nggak kalah lah sama menggunakan cat semprot atau minyak. Man, kekuatannya cukup kuat kok. Toh kalau pudar, kita gampang tinggal di spidol aja ulang, beres. Terima kasih telah menonton dan jangan lupa subscribe dan like video kami untuk mendapatkan info terbaru.